24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, mi Subway. Drenta paden, traha bo pan, zet bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, mi Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, kakalaka, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon bini na 90 Grado bo kompas den noticia aki na Canal 90, unda bo ta haya lo ultimo den noticia. Hoy nos ta un dushi djaranson 10 di juni. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y pa mi ta mas cu un placer pa por ta un bes mas cu boso. Cu bo por manda bo WhatsApp na 568 9000, follow nos ariba social medias. Nos ta tambe riba Facebook page y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Laga nos cuminsa cu nos titularnan pa awe. Y Corte Local awe a dicta sentencia contra organisacion di derecho di musica Duca Pro den su caso contra radio emisora di Aruba Q-Waves. E maneho deportivo oficial esta un paso necesario pa Aruba, Minister di Deporte Gerlin Croes lo amplia riba esaki. Y tambe nos ta bay tin hopi noticia internacional, entre otro, guera di Iran ainda no tin fin na bista despues di mas cu 100 dia. Y tambe 12 morto, 9 herido den tiroteo na Johannesburg na Sur Africa. Y Bill Gates lo testifica riba su relacion cu Epstein awe. Y tur esaki hopi mas nos tin pa comparti cu bosonan awe. Tambe nos ta bay tin nos noticia educativo y positivo. Y awe nos tin un item cu ta bay tin un pregunta. E pregunta ta, nos ta perdiendo e habilidad pa conecta? Asina mes, un bon pregunta pa nos pensa. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia awe. Y manera nos a menciona, Duca Pro a exigi pagonan di royalty pa musica transmiti riba Q-Waves. Esaki ta placa cu na final lo, lo bay pa e cantautornan y artistanan. Pero corte a rechasa e caso aki no pasobra e derechonan ey no ta existi, Pero pasobra simplemente Aruba no tin e leynan aki na vigor debidamente pa cobra y parti e placanan aki pa e cantautornan y artistanan. Huez a laga sa bon cla cu tanten cu Parlamento di Aruba no pasa legislacion specifico cu ta lanta un sistema debido, referiendo na uno cu ta defini ken ta cobra, cuanto y con e ta wordo paga na e personanan aki corectamente, E organisacionnan manera Ducapro no por forsa radioemisoranan pa paga. Loke ta notabel tambe ta cu Q-Waves a bisa cu e ta dispuesto pa paga, pero nan kier claridad legal riba ken e ta pagando y dicon. E decision awor aki ta den man di Parlamento. Corte local a dicta e ora sentencia contra organisacion di derecho di musica Ducapro den su caso contra radio emisora di Aruba Q-Waves. Y di esaki, e noticia aki, esaki ta lo ultimo cu nos a ricibi awe, pero nos lo tin mas update segun cu e dianan ta pasa. Laga nos cuminsa cu nos siguiente noticia. Y Aruba mester introduci un maneho deportivo oficial Sial pa rekonosé i honra nos atletanan ku ta deskartá lokalmente i internashonalmente, esaki segun Minister Gerlin Cruz. E p'esei e proseso mester ta transparente i profeshonal, garantisando un rekonosementu. E ta ta kier i el a bin ku un sistema pa fortalesé deporte i motivá futuro generashonnan deportista. Laga nos skucha. Pa locual cu ta maneho di deporte na Aruba, hopi t'e analisisnan cu nos a haci ariba e situacion deportivo na Aruba. No solamente e laso y importancia cu esaki tin ariba como un inversion den nos futuro generacionnan, pero alabes tambe kico tawata e desaroyo ultimo decadanan y con nos por mehora tur esaki. A realisá e importansia di pone un énfasis inmenso den krea un maneho deportivo ofisial pa Aruba. Hopi tabata e intentonan ku tabata tin den pasado, pero komo pais nos no a logra introdusí e maneho aki ainda. Hopi lihé nos a disidí tambe pa inisiá e trayekto ariba renobashon den e forma ku nos ta atendé ku esnan di mas importante den e veld di deporte, den e kaso aki nos atletanan, nos organisashonnan i tur nos federashonnan. Djeseis aña atras a inisiá ku un trayekto den rekonosé. nos talentonan lokal, nos atletanan ku ta destaká deportivamente. Den un aña i algun luna ku mi ta den e responsabilidat aki, ya mi no tin un konteo mas di tur e atletanan i deportistanan ku a hasi un bon papel den eksterior òf lokalmente i ku a trese un premio bèk kas pa nos dushi pais Aruba. Manera ku nos a anunsiá inofisial kaba un aña atras, un par di luna atras, den preparashon di lokual ku tabata e edishon di Premio Ekselensia den Deporte na aña binti 25, nos a bisa tambe, Ta yega un momento ku despues di dieseis aña largu nos tin ku bai introdusí un insentiva nobo pa nos hóbennan, pero tambe un forma i proseso transparente pa komunidat, pa nos federashonnan, nos organisashonnan i nos stakeholders. Segun Minister di Deporte Gerlin Cruz, esaki no ta un proyecto politico, sino un paso importante den e reconocimento di nos deportistanan. Como parti di e trayecto pa trece cambio, el a lansa un logo nobo y un dashboard digital unda comunidad por sigui e nominadonan y ganadonan den un forma transparente. Asina Aruba por conoce y celebra e caranan cu ta representa nos cu orguyo. Hopi importante, mi ta kere ta keda cu un proyecto asina no mag di ta un proyecto politico necesariamente. Mester ta algo structural cu cualkier persona, dirigente cu tin e responsabilidad, Nos ta zorg pa un trayecto asina continua. Y el a demostra su mes. Dieseis aña largo Aruba a conoce e premio aki y awe oficialmente nos ta bay anuncia e etapa nobo di locual cu ta reconocemento di nos deportistanan y nos atletanan local. Nos a inicia un trayecto unda cu nos a analisa kico ta necesario pa nos haci den algo cu nos kier trece un cambio den dje. I pa kuminsá, awe nochi ofisialmente nos ta lansa e logo nobo di lokual ku ta e premio ku nos ta bai otorgá na nos atletanan i deportistanan ku destaká, pero tambe mas ku e logo tin un bunita storia su tras. I mas ku e storia, Tambe nos ta bai awe pa prome bes Aruba lo conoce un dashboard digital cu na momento cu un federacion ta nomina su atletanan, Aruba completo lo por wak ken ta su nominadonan y na final di dia por sigui e proceso di ken ta gana e premio aki tambe. Transparencia mi ta kere mester lidera den tur e proceso aki y pa motibo ey nos kier tambe pa comunidad ta mas serka di lokual ku ta rekonosementu. Komunidat mester biba i rekonosé un atleta di leu pa e sa ku esaki ta kara di nos komunidat. Laga nos no lubidá e importansia di lokual ku ta e representashon ku nos pais ta haya ora ku nos atletanan ta den eksterior. I mas ku tur kos, laga nos ta orguyoso di nos propio talento i abilidatnan ku ta biba den nos komunidat, paso ta hopi di esei nos tin den pueblo. Te oportunidatnan nos mester krea di chikito pa hóben, pa adulto, asta nos adultonan mayor. Via di un computer den un website lo tin un dashboard nobo cu cada federacion por haci entrega di nan deportista cu ta kere cu lo por worde nomina y Aruba completo por tuma nota di esaki. E federacion ta esnan encarga e ora pa e nominacion y e comision lo controla y lo pasa pa e sistema di hurado pa saca e ganadornan. Director interino di Ibisa, Will Erasmus ta amplia. Comishon ta wòrdu formá di diferente organisashonnan di deporte na Aruba. Nos ta miembronan di Ministerio den djele, Ibisa, nos tin Lotto, nos tin COA, SSA, Aruba Sport Unie y esaki ta e comishon cu ta forma e comishon organisashon di e evento aki. Den cada persona tin nan parti cu nan ta responsabel p'e pa organisa e parti aki di e evento, parti organisatorio, e parti di logistica, e parti nominacion, e parti hurado y pa mantene parti di transparencia y integridad. Esaki ta e mihor sistema pa haci esaki ora tur hende por forma parti di dje y nan por duna nan colaboracion tambe den e parti aki. Ta hopi bon y importante pa remarca tambe cu e parti di nominacion no ta e Komishon aki ta hasi esaki. Ni tampoko e komishon di hurado ta hasi parti di nominashon. Pero e parti aki ta tuma na enkargo kompletamente na e federashonnan. E federashonnan ta enkargá pa hasi e parti di nominashon. E organisashon ta djis simplemente manda un mail ku tur informashon nesesario, ku e link di e plataforma, e link pa nan por registrá, i asina e federashon tin e enkargo di hasi e nominashon di atletanan den tur kategoria. I djeinan si nos tin pregunta òf tin kosnan ku no ta muchu duidelijk, nos ta tuma kontakto ku federashonnan i asina nos ta zòrg pa nos tin e informashon korekto pa nos por pasa esaki pa e siguiente ronda kual ta e sistema di hurado. E sistema di hurado ta wòrdu formá dor di ekspertonan den deporte, pero tambe media di deporte. Nan ta e hendenan ku ta biba dia den i dia afó ku e deportistanan riba vèlt. Nan ta wak kon e deportistanan ta presta. Ora nos tin e informashon aki, tur e huradonan ta haya un file kompleto di tur e partisipantenan pa kategoria. Nan ta haya oportunidat di repasá esaki. Cual cu ta e ley di HOFA y sigur e conseho di Raad van State. Tambe cu. Y demas noticia, parlamentario Edgar Vrolijk a expresa Su satisfaccion cu e conseho reciente di Raad van State. Laga nos scucha. Cual cu ta e ley di HOFA y sigur e conseho di Raad van State. Ami cunsa bisa esey cu ami ta honra y mi ta hopi contento cu e conseho. E conseho ey ta suplementa, enkel ta enkel complementa pa locual cu ta locual nos a haya caba di Raad van Advies, unda cu ta bisa en berdad cu nos tin beperking na nos autoridad como parlamentario, sigur como como representante di pueblo, e ta kibra nos constitucion, pero tambe bo ta wak den dje ta usa e palabra tijdelijk. Anto e palabra tijdelijk ey nos mester para hopi na dje. So e pregunta cardinal ta ta den locual cu bo lesa e ley aki mes, e conseho di riba e ley di Hof, e ta bisa bo cu con nos por deliña kico ta tijdelijk, pasobra A base djesei bo ta wak e konseho a bisa ku eigenlik e ta posibel, pero mester zòrg si pa esaki ta bon strukturá. I den esei bo tin puntra bo mes si tres aña ta haalbaar. Anto esei ta e pregunta kardinal ku Raad van State a hasi, mirando ku uno, no tin klaridat kiko ta bai pasa ku e PPP proyektonan, ki ta bai pasa ku tur e fiansanan ku bo hasi si bo ta keda mantené e porsentahenan ke men. Una bes ku bo no tin klaridat riba esei, e ora bo no por papia di tijdelijk mas. Pasobra e ora bo ta bisa ku esaki ta forever, manera nan ta bisa. Paso si tur kos finansiero ta mará na e konsekuensha ku tin p'e lei, hamas lo por sali. Paso banda di esei, so ki ta pasa? Dis un ehèmpel simpel pa pueblo komprondé. E ta bisa bo mester tin tres aña konsekutivo, bo mester yega mantené bo 50% òf ménos di bo debenan eksistente, bo debt to GDP. Pero si nos añadí E PPP-nan riba nos debenan, esaki ta oumentá. Esaki ke men outomátikamente bo tin un kunsa di nobo maske bo a yega 50%. Anto e nan Raad van State ta bisa, Hey, mi ke klaridat riba esaki, ta bai ta riba debe òf ta keda off balance? Mesko ke leenfaciliteiten. Leenfaciliteiten, na e momento ku yega tres aña, mi ta keda ke porsentahe òf mi no ta keda ke porsentahe? Pasobra si mi ta keda ke porsentahe, esei ke men ku mi no ta sali for dje. Ke men p'esei ta diskushon, p'esei mi ta haya e konseho aki hopi bon. So e ta sustantá lokual nos ponensia ta ta ku una bes ku bo drenta den dje bo no ta sali mas. Òf bo ta bai dura un periodo largu di entre djes, diesinku aña òf mas ainda pa sali, pasobra kada bes bo tin un finansieel belang. Ta lamentá si ku mi por a wak tambe ku un minister ta copy paste un un artíkulo ku ta sali den un prensa ku ta ser pagá pa gobièrnu di Aruba pa skibi. Anto una bes e copy paste esey, awendia nos ta hay un berguensa cu Raad van State a bisa cu e tin cu bay reacciona riba e articulo aki cu no ta cuadra en absoluto cu e conseho cu nan a duna. Y den un reunion extenso na Hulanda, delegacion di Aruba worde ricibi pa miembronan di Raad van State. Y durante e encuentro aki a toca diferente tema di gran importancia, specialmente e conseho cu e organo consultativo a publica recientemente, cual segun parlamentario Endy Croes ta confirma un reduccion directo den autonomia di e isla. Awe mainta e delegacion di Aruba a wordo ricibi akinan na Raad van State, caminda cu nos tabatin un reunion cu miembronan di Raad van State, entre otro, y berdaderamente a bay basta profundo ariba diferente tema. Un di nan ta e funcionamento di Raad van State, pero mas cu claro e conseho cu a caba di wordo publica tambe a wordo toca y nos ta contento cu Raad van State ta. konfirmá ku tin beperking den nos outonomia, dus e ta kome den nos outonomia. Raad van State na dos okashon a bisa tambe ku tur lei ku tin implikashon finansiero tin ku bin Den Haag promé, dus ta kita bo outonomia tambe ariba e parti ei. I mas aun, algu ku a sali dilanti ku a molestiá Raad van State, tabatin sierto prensanan, entre otro Koningsrijksrelatie, ku a publiká e konseho ku a kaba di sali fuera di konteksto. I nos a komprendé ku ta tin asta minister na Aruba ku a saka parti inkorekto ei i pone riba nan Facebook, di kual a molestiá e órgano aki independiente, hopi profeshonal, pa ku lokual nan a trese dilanti. Nos a kouteloso, pasobra no ta tur kos ku a wòrdu papiá den reunion ku nan nos lo por trese pafó, pero si nan ta reuniendo interno ariba e misinterpretacion di algun prensa, entre otro Koningsrijksrelatie, cu no a skibi corectamente riba nan conseho y muy probablemente nan lo haci un reaccion ariba esaki. No, toch nos ta bisa nos ta keda contento cu e reunion aki pasobra a bin hopi claridad dilanti y na final di dia, manera nos tambe a bisa di fraccion di mep, cu e debate oficial lo tin cu tuma lugar Den Parlamento, na cas, na Aruba, p'e pueblo di Aruba y claro, no akinan na Hulanda. Pues nos ta gradici Raad van State pa clarifica y por a ricibi e delegacion di Aruba den su totalidad awe y clarifica cierto puntonan cu pa nos por ta no tabata full cla den e conseho, pero si ta cla cu e beperking den nos autonomia, den nos status aparte, autonomia financiero, ta ancra den e conseho aki. tambe. Diferente tópiko a bin ter sprake, anto mi ta kere algun kos ku e lid ku nos a sinti kuné, señor Lee mes. Parlamentario Rocco Tjon tamba duna un deklarashon tokante e reunionnan aki. El enfatisá ku kontrario na loke algun medio publiká, e órgano konsultativo a keda hopi kla. Awe mainta e delegacion di Aruba a wordo ricibi Diferente akinan tópiko na a bin Raad van ter sprake, anto mi ta kere algun kos ku e lid ku nos a sinta kuné, señor Lee, mes a tres padilanti. Na na promé lugá mi ta kere esaki ta hopi importante pa pa pueblo mes komprondé. Nan ta nan ta indigná, nan ta indigná kon sierto medianan a tres padilanti ku e Rijkswet Hoffa no lo ta mina outonomia di Aruba, pasobra ta nèt al kontrario. I nan ta deliberando awor aki pa wak kon nan ta bai reakshoná riba e parti ei, pasobra ora nos lesa página sinku, pa ta eksakto, di e Konseho di Raad van State riba e Rijkswet Hoffa, e ta bisa bon kla, e outonomia di Aruba ta bai wòrdu limitá dor di e Rijkswet aki. Mi ta, na otro banda, nos ta wak tambe ku e konseho aki ta komplementá praktikamente e konseho di Raad van Advies. Tur dos ta bisa igual, e lei aki ta bai limitá nos outonomia i p'esei mester ta hopi kouteloso ku e parti aki. Di mi banda un punto tambe ku a resaltá hopi ta e parti ku Raad van State ta indiká den nan konseho ku pa nan mes ku a haña tur dokumento pa nan traha nan konseho te dia di awe i nan tene skibí den nan konseho, No ta duidelijk, no ta obvio pa nan kiko ta bai ta e besparing pa pais Aruba, pasobra no ta duidelijk kua lening, kua fiansa Hulanda ta bai refinancia y kua fiansa nan no ta bai refinancia. Desei ta trece e pregunta cerca nos, Minister Wever tin simannan largo ta presenta cifra na Parlamento, e ta presenta cifra na gremionan comercial, Anto nos ta puntra nos mes, a base di kiko bo ta presentando e sifranan aki? Si e propio Raad van State den nan conseho, i awe atrobe ta bin ter sprake, pa nan mes e no ta duidelijk ainda kua lening Hulanda ta bai refinancia i kua lening nan no lo refinancia. Na di dos, nan ta bisa e echo ku e ta mina nos autonomia, si bo kis pa bai djakuerdo ku bo mester garantisa ke ta tijdelijk toezicht, ke e no ta bai ta struktural. Y tambe di fraccion di PPA, Edward Pieters, al enfatisa cu e reunion reciente aki di Raad van State ta ratifica e posicion cu partido PPA a hiba for di principio relaciona cu e yegada di e Hoffa. Esaki ta un bèrdat un reunion ku Raad van State. Lógikamente nos a pidi pa e punto di Hof a bin padilanti, foral mará na e konseho ku tabata tin. Laga nos sali for punto di bista ku loke PPA semper a trese padilanti ku artíkulo 38 manera ku e ta deskribí awor aki e no ta bon formulá. Raad van Advies a bisa, sun Raad van Advies na Aruba a bisa pa schrape. Raad van State a bisa ku e ta onduidelijk ku mester hasi kambio na dje. Ora ku bo bo trese e punto, un konseho asina aki padilanti, esei ta nifiká ku e artíkulo 38 pa loke ta trata e Rijkswet Hoffa no ta bon. Dus esei atrobe PPA a bolbe haña rason, no solamente di Raad van Advies, pero tambe di Raad van State. Banda di esei tambe nos ta wak ku PPA tambe awe den reunion a trese otro posibilidatnan pa loke ta e situashon awor ki despues di tur dos konseho pa nos por tin mas bo ta bisa bo por yega e mesun meta pero kanando riba un diferente ruta. Anto esei PPA tambe a trese awe padilanti pa por hib'é. Laga nan hib'ele i wak kiko kiko otro por hasi. En todo kaso PPA no ta solamente ta trese puntonan skèrp padilanti i kritiká, pero nos semper ta trese posibel solushon. Y tambe lider di fraccion di partido avp, Jennifer Reyes a duna un relato detaya despues di e reunionnan den Senado di Raad van State na Hulanda. Raad van State hunto cu señor Andy Lee, kende tambe ta hopi conoci cu e politica di Aruba, kende ayera tambe nos a bisele cu nos a tuma nota di e advies Ku nos ta warda di Raad van State pa loke ta trata e parti di e Rijkswet di Hoffa. E tabata un di e puntonan ku nos a diskutí awe mainta. Naturalmente tabatin diferente otro puntonan tambe kon e interkambio tambe di kon nos ta wak Aruba, kon nos ta wak e situashon di Aruba, kon a nos ta wak nos institutonan tambe, kiko por renforsá nos institutonan. Kimen ta hopi puntonan valioso a bin dilanti awe mainta. Riba e parti di konseho di e Rijkswet Hoffa tambe nos a brainstorm un poko ariba e puntonan. Naturalmente tin rekomendashonnan di Raad van State ku gobièrnu na su turno awor aki nan tin ku bai negoshá bèk, nan tin ku traha riba nan. Naturalmente e konsehonan aki ta di sumo importansia. Tambe kiba nos tambe di parti di Parlamento Ta haña importante yori pa revisit bek e puntonan aki i wak nan ku un bril amplio kon Aruba por sali benefisiá di e diskushon aki. Tabata lider di fraccion di avp Jennifer Arends Reyes. Y recordando bo cu CMB tin cuatro branch full rond di Aruba, bo tin e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt. Y tambe New India Assurance cu seguro pa auto, cas y compania. Cuts and Curve habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi. Seitar, percurando pa bo keda den comunicacion, link up cu nan creando conexion. Optica Moderna tambe cu nan servicio. Vap vap, bas hasi bo sita awe mes pa asina bo por hasi bo test di bista, buska bo bril, bo lens ku nan mes ta fabrika akinan na Aruba. Subway, ku tambe nan tin e balans perfekto di protein i berdura, pasa na kualkier di nan shete sukursalnan rònt di Aruba. I Coffee Break na final di Kaya Grandi, kaminda nan tin e kòfi ku nan mes ta roast akinan na Aruba. Laga nos kontinuá ku nos break i ora nos bin bèk nos lo sigui ku nos notisianan internashonal. Entre otro ku nos lo ta papiando tokante loke a pasa yanan na Sur Afrika ku ta tin 12 morto i 9 herido den un tiroteo. Keda ku nos. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e miho seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco eynan mes, pa bo kopi koffie mas fresco na Aruba. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Haiti pizza way, all night and day. Haiti pizza way, fresh every day. Haiti pizza way, all night and day. Haiti pizza way, pizza way. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza prome mi bai dos kuki pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Haiti pizza way, pizza way. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Y nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 34. Y laga nos cuminsa cu nos primer noticia internacional esta cu e guera di Iran ainda no tin fin na bista despues di mas cu 100 dia. E guera entre Merca y Iran ta parce di no tin un fin te ainda y a alcansa su marca di 100 dia durante fin di siman. Apesar di e promesanan di campaña di presidente Trump pa tene Merca for di conflictonan anterior di largo plaso. Ban scucha. The war on Iran has crossed the 100 day mark this week. So, what will it take for it to end? U.S. President Donald Trump keeps saying negotiators are close to a deal, one he claims will be stronger than the deal signed by Barack Obama. But strikes exchanged between Israel and Iran in recent days are a reminder that the potential for a long term peace remains fragile. Washington wants a deal it can sell as a success, reopening the Strait of Hormuz and a conflict that won't drag on for years. In short, a return to pre war conditions before the U.S. and Israel began strikes on Iran. Iran wants something different sanctions relief, access to frozen assets, and internationally backed guarantees that this kind of war won't happen again. Bueno, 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 bueno. And Tehran has linked security for Iran to an end to Israeli aggression in Lebanon. It's also rejecting sweeping limits on its nuclear program. But Israeli leaders argue the pressure should continue, and Iran's military capabilities and regional influence must be weakened further. So, as negotiators talk about peace, all sides are trying to shape what that will look like, using attacks to create leverage. Iran's Gulf neighbors spent months warning against escalation before finding themselves dealing with the consequences attacks, disrupted trade, higher security costs, long term economic uncertainty. And despite back to back ceasefires, hostilities are still playing out in the Gulf waters and states. But beyond the missiles and drones, targets, and destruction, this is a battle over who gets to shape the region that comes next. A clear winner, unlikely to emerge. Zain Basravi, Al Jazeera. Y es mas, ayera, Merca y Iran a bolbe intercambia atakenan nobo. Ban scucha. The United States and Iran have conducted new tit for tat attacks. On Tuesday, Washington launched strikes against Iran. after President Donald Trump said Tehran shot down a U.S. Apache helicopter over the Strait of Hormuz, escalating tensions and casting doubt on fragile peace efforts. U.S. Central Command says its operation targeted Iranian air defenses, radar, and control sites near the strait, calling it a proportional response to attacks on U.S. forces and commercial shipping. Iran state media reported that Qeshm Island and the port city of Sirik in the Strait of Hormuz were attacked and said Tehran denied targeting the U.S. helicopter. Foreign Minister Abbas Araghchi posted on X that the country would, quote, leave no attack or threat unanswered. On Wednesday, the country's Revolutionary Guard said they had attacked a U.S. base in Jordan and 21 other targets around the Gulf. That included sites in Kuwait and Bahrain. A U.S. official speaking on condition of anonymity said that nearly all missiles and drones launched by Iran were intercepted, with no immediate reports of harm to U.S. personnel. Central Command said the two crew of the Apache helicopter were in stable condition. Oil prices climbed about 1% in early Asian trade on Wednesday, following the escalation in hostilities. Trump has repeatedly said Washington and Tehran are close to a deal, but there has been little progress since a fragile ceasefire began in early April. Y siguiendo cu mas noticia internacional, 12 morto, 9 herido den tiroteo na Johannesburg, Sur Africa. Por lo menos 12 persona a muri y 9 keda herida ayer den un tiroteo masal den e suburbio di Cleveland, Johannesburg. Esaki ta e capital di Sur Africa. Y polis ta kere cu mas cu dies sospechoso a wordo baha den un Toyota Quantum blanco ayer anochi laat den un asenamento informal, drentando for di dos punto di acceso prome cu nan a tira nan a habri fuego. Djesun víktima a muri na e sitio i e di djesdos a muri den hospital. E nuebe hòmbernan i tres muher a wòrdu identifiká pa polis. Polis a lansa un búskeda pa mas ku dies sospechoso despues di e atake i e motibu ta keda deskonosí te ku awor. Police have launched a manhunt for suspects following a mass shooting that claimed the lives of 12 people and left several others injured at uh, Jumpers informal settlement in Cleveland. And that happened on Tuesday evening. It's reported that at about uh, 10 past 11 o'clock at night, members of the police were asked to respond to a complaint of a shooting that was in progress at this informal settlement. Yeah, when they arrived, that's the officers, uh, they found numerous victims who had sustained gunshot wounds. Emergency medical services were immediately summoned to the scene to assist those who were injured. Yeah, this is a developing story breaking this hour, and preliminary investigations show that 12 people died as a result of this attack, and there were eight men and three women declared dead at the scene. One other victim, a man, later succumbed to his injuries in hospital. Yeah, at least nine other victims were transported to various medical facilities uh, for treatment across um, Gauteng, and it's alleged that more than 10 suspects were dropped off by a white Toyota Quantum near a petrol station in Cleveland. Yeah, police statement giving more details uh, this morning says the suspects allegedly entered the informal settlement uh, using both entrances that give you access to that area, and they moved through the air, just opening fire on residents and community members at different multiple locations before fleeing the scene in the same vehicle that they had used to arrive there. E protestanan violento anti-inmigrante na Belfast despues di un atake ku kuchiu. Violensia a brota den henter Belfast ayera ayera nochi despues ku gruponan anti-inmigrashon online a reakshoná riba un atake ku kuchiu ku a laga un hòmber seriamente herida. E siudadanes e siudadano sudanes di 30 aña a keda akusá di intento di asesinato despues di e atake. Disturbionan despues a sende vehíkulonan i un bus públiko na kandela, a daña propiedat, i a obligá residentenan pa evakuá kasnan miéntras ku e kandela a plama den diferente parti di e siudat. E intrankilidat a stroba transporte públiko i a kousa kondenashon di lidernan polítiko, inkluyendo e promé minister di Reino Uní, Keir Starmer. Ofisialnan a urgi trankilidat i a atvertí kontra di wòrdu influensiá pa kontenido inflamatorio ku ta sirkulando online. Calls for calm have gone unanswered. Disorder erupted across Belfast on Tuesday following a knife attack in the city the day before. A man in his 30s has been charged with attempted murder. But the fact that he had claimed asylum in the UK has fueled anger. With calls on social media for people to take to the streets, shared even by Elon Musk, the owner of X. Across Belfast, buses and shops were set on fire and bins dragged onto roads to create makeshift barricades. Over there is a group of people blocking the road. They're surrounding a vehicle that had been set alight, and it is just one of a number of similar scenes we've seen in Belfast tonight on Tuesday night. The police advising people here not to go any further. It's not safe. Tensions in the city are bubbling over. It's exactly what community leaders had hoped to avoid. There is no excuse whenever anger is turned into hatred. And we in Northern Ireland should, above all things, know the dangers of how, whenever that happens, people start to see their neighbour and their friend as their enemy. As darkness fell, homes were engulfed by flames. Distraught residents led out by the emergency crews. The unrest comes amid wider tensions following a separate case in England, where 18 year old Henry Novak was fatally stabbed by a man who had falsely accused him of racism. And as he lay dying, it was Novak who was handcuffed by the police, an image that sparked outrage and triggered rioting in Southampton, where the murder took place. In Belfast, there was heavy police presence trying to contain the unrest. But tensions over immigration are not likely to fade anytime soon. Milena Veselinovic, Al Jazeera, Belfast. Y demas noticia, Bill Gates lo testifica riba su relacion cu Epstein awe. Awe e co-fundador di Microsoft, Bill Gates, ta bay aparece dilanti di un comision di Congreso di Merca pa un entrevista cu portanan cera tocante su relacion den pasado cu e delincuente sexual condena Jeffrey Epstein. Legisladornan a pidi e entrevista despues cu e documentonan di Departamento di Husticia a revelá múltiple reunionnan entre e dos hòmbernan aki i kontakto kontinuo entre Epstein i konseheronan di Gates te ku aña 2019. E komishon ta buskando pa komprendé mihó e naturalesa di e relashon i kiko Gates tabata sa tokante e krímennan di Epstein. Gates a deskribí e asosiashon ku Epstein anteriormente komo un eror grandi. This morning, one of the biggest names in business set to face questions about his ties to Jeffrey Epstein. I've not accused Bill Gates of any wrongdoing. Just want to ask what he knew and if he saw certain things. Bill Gates appears thousands of times in messages and photos in the Justice Department's Epstein files. In a series of 2013 emails Epstein sent to himself, he appeared to suggest Gates was having an affair and seeking illicit drugs. Allegations a Gates spokesperson has called absolutely absurd and completely false. Overnight, a spokesman says while Gates never witnessed or participated in any of Epstein's illegal conduct, he is looking forward to answering all the committee's questions to support their important work. Gates's ex-wife, Melinda, this spring describing very painful memories when asked about her former husband and his ties to Epstein. Whatever questions remain there of what I don't can't even begin to know all of it, those questions are for those people and for even my ex-husband. Gates has not been accused of criminal wrongdoing in relation to Epstein, but he's expressed regret for the relationship, apologizing to Gates Foundation staff earlier this year, saying in part, it was a huge mistake to spend time with Epstein. His ties to the convicted sex offender date back to 2011, three years after Epstein's Sweetheart Florida plea deal, which he addressed on Today in 2022. I had a goal of raising money for global health. I didn't realize that in a meeting with him almost downplayed uh, the incredibly awful things he did. The House Oversight Committee Tuesday also questioning Epstein's longtime secretary, Leslie Groff. Groff, described as soft spoken by one lawmaker who sounded skeptical of parts of her testimony related to Epstein. She worked for him for 18 years, but um, maintains that she did not have a relationship. Well, she wouldn't call it a relationship. So it is highly inconsistent. Groff told lawmakers she witnessed no explicit sexual behavior and has not been accused of wrongdoing. As for Gates, he is expected on Capitol Hill shortly. And given the many questions lawmakers say they have for him, it's likely his testimony will last hours into tonight. Craig? Our senior Washington correspondent, Hallie Jackson. Hallie, thank you. Hey, thanks for watching. And don't forget, you can catch the Today Show every morning on NBC or take Today when you're on the go. Just follow the Today podcast on Apple Podcasts, Spotify, or wherever you listen. Anda awor aki algun. Y faltando algun ora so pa e comienso di Copa Mundial esta mañan, e protestanan na Ciudad di Mexico ta haci uso di celebracionnan di Copa Mundial pa presiona gobierno. E activistanan mexicano ta capitalisa riba e visibilidad di e torneo di Copa Mundial pa presiona e gobierno di presidente Claudia Sheinbaum riba necesidadnan social y condicionnan di trabou. Ban scucha. With hours to go before kickoff, protesters are stepping up the pressure on the Mexican government. Major roads across Mexico City have been blocked on Tuesday as the country's main teachers' unions expanded its general strike to demand a reform to their pension system. But across the city, other groups are joining relatives of disappeared people and neighborhood associations among them. For many, the World Cup represents a rare opportunity to push their grievances into the spotlight. What will happen on the 11th will not be the opening kickoff. It will not be a celebration of what we call the World Cup of Dispossession. What will happen that day is that thousands of workers in Mexico City and across the country will take to the streets to say that this country is not responding to workers' demands. This demonstration has now reached this point where they can't go any further. This is a barricade that's been set up by riot police. On the other side of that are hundreds of police officers trying to keep these teachers from reaching the Azteca Stadium where the World Cup is set to kick off in just under two days. The standoff is leaving many in this city wondering how the government plans to deliver a World Cup while facing some of the largest protests of President Sheinbaum's administration. Dale, dale. The president said her government would continue negotiating with the teachers union, but, in her words, without falling into provocations. Lo que están buscando es que What they are looking for is for the international headline before the World Cup opening to be the Mexican government represses teachers. Well, they are not going to get that. And we are going to guarantee at the same time that the opening ceremony of the World Cup goes well, in peace and calm. For now, at least, that vision stands in stark contrast to the reality on the ground. Access to the stadium and the main fan zone in the city center are blocked off, and business owners say they are losing money in what was supposed to be their busiest time of the year. The government may be determined to deliver a smooth opening ceremony, but with little chance of resolving all these disputes before kickoff, the protests are likely to remain part of Mexico's World Cup story. Julia Galliano, Al Jazeera, Mexico City. Esey ta nos noticianan internacional sucediendo y manera nos a menciona ta falta djis algun ora pa Copa Mundial por cuminsa. E Copa Mundial 2026 esta mayan diesun di juni lo tin e prome wega. Esaki lo ta tres or akinan den orario di kinan mes di Aruba cu lo ta e prome wega ta Mexico contra di South Africa y mayan lo tin tambe un wega dies or di anochi cu ta South Korea cu Czechia. Lo tin dus e ora dos wega mañan. Ta ripití, esun di tres or lo ta Mexico ku South Africa i dies or di anochi nos lo mira e wega di South Korea ku Czechia. Esakinan tambe bo por haña bo poster kaminda ku bo por tambe marka tur e resultadonan di Kopa Mundial 2026. Akinan na Kanal 90 nos tin e posternan kla kaba, un poster basta grandi di un bon kalidat di papel. Boso por pasa buska esaki akinan na Kanal 90 for di mainta trempan. Portanan ta habrí, dus bo por pasa i buska bo schedule. Y esaki bo ta hañele como regalo di parti di Canal 90. Bin pasobra nan ta limita, no tin mucho mas. Ya caba nos haña varios persona ta bin studio y ta busca nan, nan ta bay tin biaha cu cinco pa nan por parti, dies pa nan por parti na trabou. Dus pasa y busca di bo tin algun mas ainda. Kisas nos lo saca un stack nobo, pero corda busca esaki awe ta un un bon dia pa bo bin buskele. Desi ta eikinan te ku tres or di atardi, dus bo pasa djawo te ku tres or di atardi pa buska bo schedule. I laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo positivo awe. I manera nos a menshoná, nos tin un item i ta kuminsá ku un pregunta. E título ta. Bo ta perdiendo e abilidat pa konektá? Laga nos wak kiko bo ta pensa di esaki. Hopi hende ta sinti ku algu a kambia den e manera ku nos ta interkambiá ku otro komo ser humano. Apesar di ta mas konektá pa medio di teknologia mas ku nunka promé, konekshon humano genuino por parse mas difísil pa haña ku nunka promé. Tristu, no? Esaki ta zona hopi tristu, pero ta bèrdat. Ekspertonan ta sugerí ku stimulashon digital konstante, Esta medionan sosial i e kustumber di ta semper online por ta redusiendo e durashon di atenshon, loke ku nos ta yama na ingles e attention span, i esaki ta hasiendo hende ménos presente den nan bida diario. Hopi biaha kombersashonnan ta wòrdu interumpí pa telefòn, i momentonan ku un tempu tabata enkurashá reflekshon òf konekshon ta wòrdu yená mas i mas ku pantaya i kontenido. Esaki ta inkluí televishon, telefon, tablet, etc. E pandemia di Covid 19 por a aselerá e tendensia aki ainda mas. Añanan di kontakto sosial redusí a debilitá hopi di e interakshonnan chikitu ku ta yuda konstruí komunidat, konfiansa i un sentido di pertenensia. I komo resultado, algun hende ta haña komunikashon kara kara mas difísil òf asta agotador i isolashon ta bira ainda mas kómodo ku ántes. Investigadornan tambe ta atvertí ku algoritmonan di e medionan sosial hopi biaha ta rekompensá indignashon, ansiedat i konflikto, loke ku por pone mundu sinti mas hostil i dividí. Kombiná ku preshon kresiente pa konstantemente logra, kompará i keda produktivo, esaki por laga hende mentalmente agotá i ménos kapas pa enbolbé nan mes profundamente ku otronan. Miéntras ku teknologia riba su mes no ta no ta e problema, no ta algu malu, e tin su kosnan bon, ekspertonan ta argumentá ku relashonnan signifikante ta rekerí algu kada bes mas raro, esta e atenshon, e presensia i e kombersashonnan genuino i profundo. Rekonstruí e konekshon ei por kuminsá ku aktonan simpel. Pone distrakshon un banda, skucha mas ku mas atenshon i traha tempu pa interakshonnan den e mundu real. E reto no ta pa rechasá teknologia por kompleto, pero pa garantisá ku e no ta remplasá e konekshon humano ku ta duna bida signifikashon. Hopi hopi danki pa por tawata tin bo atencion pa nos por a comparti e tema aki, si nos ta perdiendo abilidad pa conecta. Sigur cu si algo pa nos sinta pensa un poco importante, importante pa nos por keda semper pendiente di no pone mucho atencion riba loke ta screen. Telefon, computer, television. So tin biaha bo ta, ok, bo ta take un break, ami por papia personalmente pa mi mes, bo take un break di mi telefon, mi ta bira bai sende television. Mi a leu keda. Dus mester echt tuma tempo pa zero screen, anto paga tino y kisas lesa un buki, corecto, Karen ta bisa lesa un buki. Claro cu si, y lesa un buki tin bia bo ta bisa fisico, corecto, fisico, pasobra si no ata bo ta wak un notificacion a drenta, baleu mai bo buki bo bai wak bo notificacion, anto esey tambe ta kita bo conexion, y ora bo ta scucha un hende, hopi bon, ami ta pensa anto no djis pone bo telefon un banda, pasobra e por zona, bo por sinti e vibrate y di biaha bo mente ta bay riba e telefon, no, hopi biaha pa bo echt. Pone atencion y mi ta haña esaki tambe ta un manera di mustra respet pa hende, bo ta pone bo telefon leu. Un lugá ku bo no ta ni skuch'é ni sintié. Den otro kamber mes. Aha, den un otro kamber. Den silence, korekto. Pa asina bo pone e persona òf bo duna e persona un un atenshon kompleto. Pa bo por ègt skucha i e hendenan e hende ta apresiá esei ora bo ta ègt skuch'el. E ta importante, e ta algu ku ta ku ta simpel, chikito, aha, eye contact, simpel, chikito, pero ku ta nifiká hopi. Dus sigur ku si algu pa nos tene pendiente den nos mente. I mas ku klaru, algu ku semper mi ta keda kòrda boso ta ku bo por semper buska un kuenta di spar pa bo yu ku interes mas haltu ku regular. Esaki nan ta wòrdu kapitalisá kada tres luna na CMB. I tambe kòrda pa bo tin bo seguronan na òrdu. Si bo kier hasi e kambio pa New India Assurance, kòrda ku bo por, nan ta honra bo porsentahe. Dus bo por hasi e kambio. I tambe na Cuts and Curve, hopi importante pa bo move pa e mihó vershon di bo mes. Bo salud ta importante. Nan tin diferente paketenan, depende bo schedule, depende kiko ta e kantidat di dianan ku bo kier bai pa luna. Tur esei Cuts and Curve tambe tin pa ofresé, pa asina bo por kuminsá tiki tiki pero sigur ariba bo salud. Ayanan. Masha masha danki na tur bosonan. Pa scucha nos un bes mas akinan na 90 Grado. Pa nos ta mas un placer semper pa por ta ei cu nos, en conexion cu boso, treciendo semper lo ultimo den noticia, lo ultimo pa nos por comparti cu boso positivamente y tambe den e area educativo. Danki, nos lo ta ei mañan un bes mas akinan djis di merdia cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Y awe nos ta kinan na New India hunto cu Kaveri kende ta Managing Director ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta number un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. Y kico ta haci New India diferente for di tur? E tabata di generacion pa generacion. Bo mayornan a splica bo, ah no, ami tabata sigura na New India, p'esey bo tambe ta bin. Nos ta ofrece road service completamente gratis si bo tin un polisa vigente na New India. Kier men cerca nos bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves.com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.